A kecek bininyo ka inyo, "Da, hak ambo malarang Uda babini ndak ado. Karena di dalam Al-Quran, suami tu boleh beristri. Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna wa sulasa wa ruba." Jadi, bapak-bapak jamaah yang datang kini, buliah apak baistri sampai ampek. Kalau ciek baru tambahlah tigo lai. Bu! Oh, Bu! Ibu-ibu ndak buliah malarang. Karano Al-Quran mambuliahan. Ya kan? Tapi apak-apak jan galak lu, ayat tu alun sampai ambo baco lai. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau engkau khawatir tidak akan bisa adil, cukup satu saja. Apak kalau ndak ka sanggup adil, saba sajolah babini ciek.